Omnye utshomi wam owayenomama ongumisi, umama ondandiliphara ndimdaka, ndandithanda uyotya phaa kowabo. Ndiqonda umamakhe ndiyarhala akhange ndirhabilise noba le gcuntswana because ndandifuna inketsheketshe phaa kumamakhe. Qha umamakhe engandifuni, engadlaleli kum, enganxileli nakum because ndandimdaka bandinuka. Ndiqonda utshomi wam ndiyarhalela uba si-stepfather sakhe because uthengelwe iimpahla ngumamakhe ezintle ezininzi, ehleli nje uyathengelwa. Xa ezawulahla iimpahla wayezipha mna utshomi wam endingazumbiza igama. Yandipha neebhikini, ngoku xa ezawuthenga iibhikini ezintsha zazondlalela ebhedini athi mandizokhetha ndizithathe zonke because andinazo. Ngenye imini wathi masiye emgidini kowabo kuloo femeli yakhe kwa-11 eMdantsane. Ngoku mna ndaqonda okay andinampahla zintle. Wathi hayi uzandiboleka i-tracksuit eyayimnyama yeNike nesihlangu sakhe, wandiboleka neskipa esasisihle. Ndathi ziyaziwa apha elokishini yakho ezi mpahla, wathi masizinxibe emotweni endleleni, imoto yakowabo. Zazinxiba endleleni ke. Xa sifika phaa eMdantsane kwa-11 abantu babacinga zezam zindifanele. Ngoku ndiphaa endlini yesibane kuba ndingumntu oliciko, ndiyamisa indlu yesibane ndathetha into ebhadlileyo. Ngoku kwaba unomona wathi uyacela ibhlukhwe yakhe mandingayitebhisi iza kukrazuka. Ndandinxibe ibhlukhwe yakhe. Hayi ndahlala phantsi. Hayi ngoku ndabona enye intombazana ndihlambile mos yandithanda le ntombazana ndayibamba ngefika. Ngoku sajikela emveni kwendlu ndacela ukramza kule ntombazana ndifuna indiphe nje okwele nto okwegcuntswana. Sajikela emva kwendlu nale ntombazana yazama ukhulula ibhlukhwe uba izandikramzisa le nto iapile. Wathi gqi laa mfana wathi kum ucela ubuza uba ezi bhikini ebendiphe zona ndizithathe zonke na okanye ezinye ndizishiye phaa kowabo, ngoba okanye ndithathe le ndiyinxibileyo yodwa na. Ebecela ubuza loo nto. Ukuze lo mntana wam vele wanomsindo uba ndiphiwa neebhikini wandishiya apho. Ezo nto ke ndandibawela uvele ndijonge nomamakhe ndifune phaa kuyo irhatyana sesex because wayendigezela lo mfana. Xa ndimisile endlini yesibane athi izihlangu zakhe ndizazibotyoza. Mandingamisi dala ndizawubotyoza izihlangu zakhe ndizibekekele.